Yus thiaj li hawb koj sim nrov phom tuaj mej kuv nrov poog rau koj thiab ntag li heev uas kuv muaj phom ntawm kuv tes thiab ntag, tsis rau koj thiab kuv wb ob leeg tuag rau lub ntsis phom no xwb los as. Kev kwv kev tij tu tag nrho rau lub ntsis phom kej no ntag lauj. Es koj mus tub sab koj hu npaum cas na? Yawg piav kiag, koj puas paub? Thaum kuv ua tub ceev xwm na, kuv ua tau 8 lub xyoo. Ntawm peb qhov chaw ua hauj lwm ntawd, muaj ib tug nplog nyiag sawv daws tej qaib tej npua, nyiag sawv daws tej qaib tej npua, lawv tuaj xa neeg kiag rau peb koom tam luaj ntawd tsis muaj leej twg kam mus ntes kiag li, lawv mus ntes ntau zaus ntes tsis tau. Hais kiag kuv tus no na, kuv mus soj tau xya lub hli. Hmo ntawd tus tub sab rov loo tuaj nyiag lawv cov npua, niam txiv laj mej xeem, tawm ntxaws txhua ob peb daws nws txuam phov ntawm khiav rau tom kwj ha nrov npoog rau tom koog niag zoov tom hav khaub puag tom ntug zos tod. Lawv puav kiag tau lawv los xa neeg kiag rau peb koom tam luaj tsis muaj leej twg kam mus ntag, hais kiag kuv thiab ib tug xab hais wb ob leeg mus. Txog ntua rau tod lawv taw tes tias khiav rau hauv lawm, tus xab hais ntawd tsis kam mus thiab kuv nqa loo phom kuv lawv liaj qab mus txog rau hauv. Kav loo teeb pw tib tug khwb rwg ntxi hauv kwj hoob, kuv the qho muab tes tsa kiag saum taub hau kuv ncaws taw rau duav ntsub nrov qhib, ncaws taw rau pob tw ntsub nrov txhib. Muab xauv tes xauv kiag kuv qw tawg ntho, lawv tuaj txog lawv muab cab kiag tsis sawv nti, rub kiag tsis nti li ntag, quaj lauj lawm xwb. Ces tawv daws kuv xav zoj tias nws tuag tsis tuag kuv muab ncaws duav los kuv muab ncaws taw plas lawm ntag, lawv tuag heev npaum cas. Quaj lauj lawm, lawv tias kom mus no nws tias nws ceg lov lawm. Kuv xav tias kuv ncaws nws ceg lov no, noog mus noog los puas yog kuv ncaws ceg lov, nws tias nws dhia los mus poob kwj hoob nws ceg lov lawm. Tus thib ib kom puas paub, npaum no lauj koj tseem tsis ntshai kuv thiab as. Niag kwv phib ntuj, ua tas luaj tau npaum koj lub xyoo es tus tub sab ntes qaib xwb soj tau xya hli mam ntes tau, es tsis yog nws poob kwj hoob ceg lov mam ntes tau xwb. Txawm yog li ntawd no yog kuv phom na na yog kuv ntiag tug na koj puas paub koj ntes tau dab tsi na? Kuv li kuv ntes tsis tau as vim kuv tsis ua tas luaj kuv tsis khav li koj ne. Yog kuv ntes mas ntes tau tau, tab sis kuv tab tom ntes ib tug tub sab nyiag kuv av no thiab. Ces yog tias kuv tub sab thiab no los nqa loo rab phom kev yuav nyem, txawm yuav nyem rau koj tseem yuav hais tias kuv tub sab nyiag koj av thiab los koj twb nyiag kuv av no koj tseem yuav hais koj thiab. Ua tus kwv na yus thiaj hawb koj sim nrov phom tuaj mej kuv nrov poog rau koj thiab ntag li heev uas kuv muaj phom ntawm kuv tes thiab ntag, tsis rau koj thiab kuv wb ob leeg tuag rau lub ntsis phom no xwb los as. Kev kwv kev tij tu tag nrho rau lub ntsis phom kej no ntag lauj.